Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 1 mac 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottí Mamrat mazé uggúa 10 maicca Mogor fua moijjé bóli, Feluwat mazé yó duizon, tinzon moijjé en hoór. Tóile Rohingya koumor kemor hóbor. Ar Rohingyar babote aró bout dhoilla dhoilla hotá ókkol asé, ziínot mazé Rohingyar ti beggún asé, lekin ham goróiya manúic kiyá nái, beggín honno honno asé dé, héndilla kissú hotá ókkol táibo. Iínor bútore zeddúr foijjonto mumikká zai fari, kemottú de asé, ulluk goijjé dé hotá ókkol bicí asé. Mamrat mazé Mog bagi loi, militeri loiyóre hoijja diyóre, guli maramari, fait goríyore, uggúa bóle 10 maicca fua moijjé en hoór. Fara yíanor mazé, zeçe farat moijjé, hé farar mazé manúic nái. Manúic asé dé híkka zaiyóre, itará yó táikkil goi, maincór moti zai thánda óiye falla en hoiyóre de asé. Hítara fua uwá loi, 10 maicca fua en hoilé, fua uwá loi górot giyói, forotti ziran ókkole hoiyé dé, yó hono zar fua te hoiyé dé, héen hono no. Fua uwá mara giyé. Dake bazare larái óiye, emmailani dure buli hoó larái óiye dé, naki intu guli aiyóre moijjé, naki intu de asé bum mariyóre fua ibár matát maijjé dé. Toi nuksan háiye dé héndilla kissú hono foto wagaira ikkattú kissú no deká, bas uggúa fua moijjé en hoór, naki ibáttu gat ocúk óiyore moijjé dé yíano hoi no fari. Gura 10 maicca fua cíte bane duradurir mazé bicí cít foijjé, Arkanor elakar mazé cíte bane duradurir mazé thánda manda lagiyóre óite fare mori giyói, yá ibá Mog militeriye maijjé en hoór. Hoilé yó hono maijjé dé, yían to hono daháibolla surote tará ti táit fare, le foijjonto aijjó hono surote dahái dé, endilla nái. Tóile Mogor bagi aró de asé héndilla, giyattu Cembenittu Poluwar mazé ziín ekule ekule manúic táke, Poluwar de Cembenir mazé, Poluwa hoódde yían Arkanor elaka. Tóile híntu itará ekule zai táke, Mog ókkol ekule zai táke. Miyaiya juaiya ói giyói de, yíanor mazé, aijja beinalota fara ekkanor mazé e bagiye sole bosta tuli di diyóre manúic iín eriya ói giyói kemot zoen hoór bóle. Mani bout sole bosta maincór áte háñça baiyé beinalote guli dóñk di diyóre. Kuli eriya, kuli eriya. Bout dóñk di diyóre háñça baiyé en hoór. Toi aijjó niki ze Peluwar MP uggúa dóri niyé goi, hítare aijjó foijjonto eri no de, eri dile Borma sorkare mari félaibo en hoór tará aró. E foijjonto age biyaram accíl, yá gom óiye en hoór. Kul milai, tóile manúic ziín sole bosta loi logil hoódde eçe arekkán asé. Sole bosta loi ziín manúic logil, kuli dóriyóre, bondukor bol dahái, bagiye. Híntu beggín manúic eri diyé, tinzon eri no de. Eskulor paiyare, mane eskulor uggúa mastor, hítare mariyóre fara hañsat fei diyé. Ar duizon hín de asé farar baár kule zoñlot fei diyé mariyóre. Tinzon tin zagar mazé de asé faiyé de, e bagi beinna ítarar áte sole bosta háñça bail bóle. Filhal, iín óilde aziyar hékulor hóbor. Mog bagi táke de, onora deikkó no hoó zani, Mog bagi zará ítara táke de, ítara especial lain gór, thoinor gór, ítarar fil, bol kéla mathóttu baré dhoóñr math, murad mazé Bormaye suge no dehé bóle. Kende? Bormaye suge no dehé. Onora deikkó de óibo, bout giya ókkolor mazé, video ókkolor mazé, fil asé, math asé, aró hoto dhoilla ciz ókkol asé, lamba lamba thoinor gór asé, ar kensong gór ókkol asé faáror uore uore. Borma sorkare híin no dehé. Helikaptar loi, pelin loi uçiyóre elaka yíanoré agagura sair gorédde. Honnán Arkanor elaka yíanoré agagura pelin loiyóre Bangladecór Kutufalon de boinna odda aiyóre, Morissá odda aiyóre saái zargói de, lekin uitarár yíot zaiyóre attack no goré. Ítara ze héstar mazé táikke, ítara mustokil lamba lamba thoinor gór, dui sailla gorí mariyóre, boóut lamba, ekkán 20-30 hát lamba de, héndilla gór ókkol tará ail ail thoin loiyóre bañdí aijjé de. Hítarar híin Bormá sorkare suge no dehé. Bormá sorkare suge no dehé. Bormár bútore táikke de né, Bormár bútore tákile tuáñrar ladare dórer, tuáñrar de asé drone dórer. Bekkúne dóriyóre, bekkúne dekódde no né, ín Bormár bútore asé de. Lekin e foijjonto yó tarár uggúa kiyóre de asé mari no fare. Uggúa ítarar addar mazé zaiyóre uggúa bonduk mari goi no fare Bormá sorkare. Ó dure dare asé de híin, ikká marer, híkka marer, murad marer, eçé marer, eçé marer, mani ki dóñk dedde. Uggúa manúic héçe zaiyóre, adda yían báñgi diyóre, ítarare ekule ekule toóñca gorí diyé na, híin no gorér, fara báñgedde, fara furadde. Tóile hás hotá, ítarattu e kouwotor, ibá ódot mazé zomi tákonor zoriya manúic ó tíya garai faijje, ódot mazé tará zomi tákonor zoriya manúic ó tará training maining di farer, tará tíya garai rakí farer, manúic aiyé de híbare wafes dura diya no forer. Tará bek kessú gorí farer. Kiyólla, ítara gañrai tái faijje de hétolla, mustokil gáñthi bani tái faijje de hétolla. Sur gorí no, códori táikke bang gorí, Bormaye no dehé deri. Kiyá ítara luki tasmin de, ítara no dehé Bormaye. Lekin tái faijje de am fam goríyore, duniyair mazé ekkán kúla mela zagar mazé lamba lamba thoin goddí, lamba lamba okkein song goddí, héng goríyore tái faijje ítara. Tóile añárattu hítara de híkka tái giyói, añárar kissú, añárar ginor uore, añárattu hozator manúic asé só, honzator manúic bicí yián só. Bekar manúic, borbadi manúic, behál zindigi, roidor bura, faincá manúic, lubbi manúic, lubbi goróya, lagai doiya, hásarot goróya, adá lidar, ruasu lidar, thema lidar, bala manúic bicí hom Rohingyar bútore. Zati uggwáttor uggwá manúic bicí de. Zati uggwáttor uggwá manúic bicí de. Inor mazé honó ki nái, mani ki cók sára manúic in ocómbok hotá. Só bekar manúic hána súmma na górot bouri zikiró nogoré, nomás duwá loo faile foré, loo no faile no foré. Úda gór kusari kusari hoijja di di roiyé de. Bekar manúic. Tóile borbadi, behál zindigi, roidor bura, wokto no óite sulsal fai zagói di bari, roidor bura, faincá manúic, nize gofiyóre, nize údda háñcibolla giyan no táke. Nize ziín gofe, hínor mazé nizottú údda kúci laiyóre, túra gorí háñcibolla chance no táke. Faincá eriya. Mutamuti íbattú gof no fura. Tóile hásorot goróiya, ar koumor bútore, zator bútore hásorot goróiya, nuksan goróiya, thema lidar. Thema lidar en hoilé, na furar ikká yó farai farer, fonnalla buliyóre, adá yó bordac gorí no farer, baade hoódde adá lidar, kiccú furan honó part wagairar mazé dahotti mahotti tíyaiyóre hotodin ham goijjíl. Íba uggúa lidar ói giyói, adá lidar, mani ki honikiyór tolottí goríyóre, mikká goríyóre, matá diyóre tákoinna. Honó faátor matár tolottí gorí matá uá diyóre, lagai diyóre tákoinna, yá uggúa lidar. Muúmor gúa no, íba lamar gúa lidar. Tóile adá lidar, héndilla bicí, añár koumor zator bútore. Ar bála manúic bicí hom. Asé, bicí bála manúic asé. Allar mazé hát zoriya raikké yián Allah behétore zane, Rohingya koumore engori musaada gorí, bálai gorí, kayem goríyore. Híba honnúa hoi no fari. Lekin onora dekódde sóuliyot ibár mazé esob zator inor manúic beca beci asé. Héçe fóñte arekkán cis roiyé. Fóñte arekkán cis roiyé de ki hoilé, nize esob zedugún manúic hoilam inor bútore hás gorí. Nize goróde nuksan, híyan nize, nizor duara honódin cíkar nogoríbo. Ziyán nize nuksan goré, yían añár duara nuksan óiye de yían honódilla cíkar nogorí, ze boitta fare, tuáñre uore tuli dibálla kucíc goríbo de. Ekkán hótolor mazé bála guñça hótol olaye hoódde, bát loi za, tor koumoré e de goi, tui yá há goi. Belac. Uite ek din ainné, dui din ainné, tin dinor din 10 10 baáre besa cúru goijjé, hoódde eçé gari bára lage, hoódde aite zaite. Baáre beiccé de hóbor fai, uite girós olaye hána bon gorí diyé. Uite aiyóre koumoré hoódde, tuáñra sodor bodor goijjó de, adá hái adá fei diyó de, hoódde tuáñrar bát bon ói giyói. Ki ói giyói de? Hoódde tuáñrar bát bon ói giyói. Ama enggen hotá óilo, ói, tuáñra adá hái adá fei diyó. Ó, añára te hínte honó mikká no gorí, hoódde no goillé yó goijjó. Íte hoói fare hóbor faiyé. Lekin te de 10 koumoré 5 diyóre 12 baáre besi felaiyé. Bon ói giyói de tar zoriya, híyan te maincóre no hoó. Ecób manúic zinor nam daháiya, adá thema, hono faátor nicottí, fainca, borbadi, roidor bura, illa cúikka, susti, musti, eto dóilla manúic zin asé ya, inor bútore feñsín beggín eriya, beci issá ari. 10 dile 5 baáre besibo, uite bon gorí dile mottor, toratori zaiyóre hoódde ki tuáñra zoriya bon ói gel goi de. Tuáñra en goijjó, en goijjó, en goijjó, en goijjó, en goijjó. Harke hone sairi ene ítarattú report asé, tuáñra ainde in no goijjó bóle. Bon har duara óiye, tar duara, lekin te tuli diye koumor duara óiye buli. Endilla manúic añárattú beci, Allar mazé e somosto ducmoni inottú añára beggúnore basai rakók aijja foijjonto. Añára bekkúnore basai rakók Allaye. Añára beci tokolif háiyore, tokolif faiyore, añárar Allar mazé eddúrot ainné. Hon manúic beci, añár koumor bútore hon beci bála manúic yián hoói no fari, noóile ki Allar mazé añárare engorí, endilla kuduroti, da asé, kiyé thelor thanki faiyé fán, kiyé gecor thanki faiyé fán, añára endilla kimoti óilam, endilla kimoti Allar mazé añárare kiyólla banaiyé, endilla añára hon bála ham goijjí de, añárare endilla gorí kimot banaiyé de, yián Allah behétore zane. Añárare dóre dite award, añárare business gorí dite ek lomborot, añárar ham gorí dite duniyar lombor one, añárar hamolla báfe dite A óite cúru gorí Z foijjonto manúic bála. Tóile añára hondilla de yián duniyar mazé de ar hoó no foredde hotá, añára hondilla. Añáralla hái ze añára dáhoti baijjí, híte uddá bála, híte bocála, híte businessman, híte dhoóñr, einlla teinlla bekkún nam ói zargói de óile. Yáttu ítarattú aró behétor bála de no né. Añára endilla óiye de. Allaye zane hár duara iín añára faidde yián. Allah behétore zane. Lekin añár duara no. Oinno honó bái táibo ere bútore. Allar mazé beggúnore rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.